Guys, make una listen to wetin Very Dark Man talk about Davido and Abu Salami. This Very Dark Man na very intelligent guy him be o. Guys, as you dey watch this video, dey share this video make others see am. No be small case o. Dey share this video. Very Dark Man is not dragging Davido the way he drags others. First of all, who are the people that I drag online? Online vendors. Why do I drag online vendors? So that other people will not fall victim. And this is because online vendors, their businesses are online. You understand? And when I start to drag them and tell people, it's going to create an awareness so that other people will not fall victim of the previous complaint. Do you understand? Therefore, it will checkmate them and help them do their business well so that people will not be victim of scam. Which other people do I drag? Skincare vendors. I drag them because I want them to get NAFDAC number to protect Nigerians. Which other people do I drag? Talking about Davido, what does Davido do online? Is Davido an online vendor? Do you understand? What kind of dragging will I drag Davido now that will make him pay that guy 280 million, according to what the guy is saying? Secondly, that particular guy is doing what I call penny wise, pound foolish. According to you, you say Davido is owing you 218 million naira. I was not there. You say you have evidences of him owing you 218 million. Only for you to come online and you are throwing away your case. You are spoiling your case. Davido is owing you 218 million, something that you sue him, take him to the legal court and find your money. You are coming online to talk about 219 million naira. You are telling people to help you drag him. You are dragging him online. Now, you are not just dragging him online. You are dropping statements that are defamatory. A lot of statements and a lot of posts that will even spoil your case when you carry Davido to court. First of all, you say Davido is a thief. Do you understand? He's a thief, defamatory. Secondly, you say Davido boys dey kpai people, because na your page na we see that video. You understand? You no drop evidence of people wey dem kpai, defamatory. Again, you say Davido wan send boys make dem come beat you, defamatory. You understand? Now, if you carry this case go court, as you dey fight 218 million naira, according to you, say you get evidence. As you dey fight the case, shey you get, dem go dey fight defamatory. At the end of the day, you fit no even get 1 million naira comot from that case. All these people wey dey talk online, a lot of them, their brain is made from camphor. All these ones, they just dey talk da, da, da. Which person fit provide 218 million naira give you online? We are not talking about 250,000 naira. We're talking about 218 million naira. Which drag they wan drag Davido wey go bring am if you dey talk true? Apart from carry am go the higher authorities. Do you understand? E just dey, dey, dey. Plenty of una go just dey do things like say this one, Very Dark Man, they paid you. Very Dark Man, they don pay you. Now let me explain. Because una see me say I go meet Davido for Lagos, Davido book room for me. Una just assume. Una just carry una self. Now make I tell una something, yeah. When I went to Lagos, Davido book an apartment for me. You understand? When he booked the room, first day, they paid for the first day. They are waiting for me to give them a go ahead, because Davido said if I want to stay there for a year, I can stay. The only thing I needed to do was to give them a go ahead so that they go pay for as long as I want stay. But you know wetin I do? The next day, I tell them say I dey go Seun Kuti house. I leave that room where Davido pay for me. They think say I don go. I go pay for another room for downstairs where I fit afford. You understand? I go pay for another room wey I fit afford. You dey get the point? Now, after that day, I see say, okay, I no really get much. I pack my bag, go stay for Seun Kuti house. After that day, Davido come call. Israel come call me. Say, ah, David say make you send your account number, say he wan do you well. I tell Israel say I'll call you back. I no call am. He call me, he call me, he call me. I come pick. I come tell am say, ah, man, tell David say make no worry, everywhere good. He say, ah, David say one day. I say, no, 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 it's fine. Make David no worry. How many of una for social media, Davido go talk say he wan give money, e no go rush collect am? Dem no born una well, but I bounce am. You don't understand? I bounce that money, wetin all of una no fit do. Now, the reason why I bounce that money dey simple. No be say I no need the money, but I no need the money now. I need Davido and the other people for better projects. You understand? I be somebody wey wan make impact for the society. I wan make impact for the community. I no dey all about this lifestyle where everybody wan dey live. It is not my business. Don't give me joy. You understand? David na somebody wey be say I wan draw am closer. When I need to push out a project, Davido like to give money. He like to dey do charity things. Me, I personally be say one day I feel like, okay, I wan waka around Nigeria, places where no get borehole, because the government no dey do much. Places where no get borehole, I'll carry my team. We go go there. You no understand? We go build borehole for them. A lot of people wey no fit pay for WAEC for one community, we go pay their WAEC fee. We go pay JAMB fee. We go do a lot of things wey be say we know say our impact dey on people life. No be all about collect money, make I go buy Gucci. I no dey condemn every other person lifestyle. Go buy one car, go buy house, start to dey do competition with people. That's not my life, bro. My life is all about creating impact. So that money wey I decline for David, I go still collect am later. Bades, how far? I wan go Ondo. I wan go Osun. I wan go Edo. I wan go Port Harcourt. I wan go Kano. I wan go build borehole. I wan impact. And after I'll call David, I'll call Don Jazzy. I dey follow Don Jazzy, dey follow me. I'll call am. I'll call the celebrities wey I dey follow. M.I. Abaga. All those wey dey follow me, M.I. Abaga, Tunde, all of them. I go call them. Tell them say, how far? I wan go make impact. If una fit show love, make una show. If you no dey, I ask public for the money. That is why I wan create NGO. You understand? It is not about myself. It's all about making impact in the society. Say David don pay you. David don pay you. Na make it. This one wey all of una don talk now, the money don comot. The boy no take legal action. And he said that they owe am. You get proof. Wetin you dey talk online? You dey spoil your case. Dem dey ginger you. Hey, Very Dark Man. David na online vendor. I don tell you why I dey drag online vendors. I drag them because their businesses dey online. You understand? And because of say that they fear the dragging, they go do things well. No be say dem collect people money, they no go give them wetin the people buy. Una go just talk anyhow. Una no even sabi think. Which drag one I wan drag David now wey go affect in deals? Which drag? Una just talk, una no think. People will learn. Like I said, don't play, you will learn. You all will learn, and you all will learn in the hard way.